Reprezentante Komité Nasionál ba Revizaun Konstitusionál propoin ba Prezidente Repúblika atu adota fali sistema prezidensiál iha Timor-Leste. Reprezentante sira husi Komité Nasionál ba Revizaun Konstitusionál ne'ebé lideradu husi veteranu Lucas Colibere, segunda ne'e hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hanesan konsulta públika ida iha nivel nasionál, hodi halo revizaun ba Konstituisaun RDTL ne'ebé inisia husi Parlamentu Nasionál. Durante enkontru, komité propoin reforma xave tolu ba polítika revizaun Konstituisaun RDTL, mak sistema polítika, halo tranzisaun ba sistema prezidensialista, estrutura governu nian, liuliu redusaun ba podér ezekutivu, no kriasaun Tribunál Konstitusionál atu solusiona impase polítiku sira ne'ebé kontinua akontese beibeik iha rai-laran. Interdependénsia podér ne'e, ita haree durante ne'e, prinsípiu de separasaun de poderes ne'e la'o, ladún di'ak. Iha interdependénsia ba malu, maibé sai tiha evidente. Evidente, entaun sai tiha pendente ba malu. Ita haree, nah, tanba ne'e atu sistema A, B, ita sei haree, depois sei haree kle'an. Obrigadu barak. Preferénsia liu haree ba situasaun polítika ne'ebé ita hasoru, impase polítiku namnaban, no mós realidade populasaun ne'e uitoan, no mós kustus demokrasia ida-ne'e memang durante ne'e eleisaun ne'e barak-barak. Entaun, ami prefere opta sistema prezidensialista, objetivu hamenus kustu demokrasia, hamenus, atu fasilita estabilidade governativa ne'e, hamenus impase polítika, no simplifika ukun ne'e. Atu ukun ne'e bele to'o iha kraik. Maibé ho garante kontrolu jurídiku ida-ne'ebé maka forte. Objetivu krusiál maka organizasaun do Estadu. I depois iha artigu sira seluk maka ita sei haree kestaun direitu kostumeiru, no mós ita akresenta artigus balu ne'ebé, por ezemplu, haree ba problemas ne'ebé ita hasoru iha organizasaun do Estadu ne'ebé durante ita hasoru impase polítiku barbarak, ita hakarak kria, harii, loke artigu ida ba iha kriasaun Tribunál Konstitusionál para hodi haree kestaun polítikus sira ne'ebé mak durante ita hasoru liu iha formasaun do governu ne'e. Jurista ne'e mós hato'o apresiasaun ba Xefe Estadu tanba fó apoiu ba ekipa sira implementa polítika revizaun Konstituisaun, no defende revizaun konstitusionál ne'e tenke fó prioridade maka'as ba interese nasionál, garante seguransa jurídika, no ikusliu serbí ba bem-estar no prosperidade povu Timor-Leste nian. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.